Bangladecór nomor ekkán Bangla zubanor ekkán video clip tuille, wokto ibár entezaror maze así diriye. Duniyai en goribo, on goribo, Ruáingga e goribo, se goribo. Hé, en bekkún dase emika rakí. Eçé hoóddiya, e wokto ibár entezaror maze así diye. Incáallah, biiznillah, Allaye saile no diyanore uwá bai fare. Muckilore asán gori di fare. Buijjó né? Allah saile bekkún gori fare. Añí hámica hotá yián hoi diriye. Bangladecór hátor maze Ruáinggar mosala, hal uwár mosala, Bangladecór hátor maze yián buziyóre hoi diye. Buzón né? Añí endilla ekkán no, aró endilla bout hóboror maze uçíyaiye de asé, icára bicára gori uçíyaiye, direct kúliyóre hoi de asé. Toi e wokto ibár entezaror maze así diye. Ar noile e Ruáingga e goródde hé mehénnot loiyóre Ruáinggar hók fani beci dure. Ruáinggar activist ókkole goródde hé mehénnot, ítarar mehénnot loiyó Ruáinggar hók fani beci dure. Buijjó né? Ruáingga nize bazi yó de asé, hátiyar dóri hók loibo hoódde yiáno beci dure, kiyólla koum ettefak nai. Ek nombor hotá. Lekin e zinis yián, ene ziyán hoór, zeddur buzíri diya. Yián, incáallah, biiznillah, Allaye zodi gorát dóile, Allaye zodi gorát dóile, incáallah, biiznillah, Ruáinggar mosala yó hal héçe bútore. Añárar Abu Ammar Jununi sáboro eri diyar, riha gori diyar hal héçe ododi héçe bútore. Hotá buzón né? Te zará ka clear gori buzó, cúndor gori hoi aiccó. Allar hañsé fañs wokto nomazor maze dua goijjó, ó fura Ruáingga maa boin, baf báiyain ókkol, hás gori ei wokto ibá Allaye de asé ankorib ani de fán. E time ibáre, wokto ibáre entezar gori boi di. Allaye e mozin, eçé hoódde e mozin, uwá bolla Allaye de asé, añára bekkúne Allar hañsé hát tuli hámica dua goijjóm, incáallah, biiznillah. Ji. Jazakumullah khair. In beggún Allah saile bec fare. Toi Allattú in hono muckil no, Allah saile toi biyaggún faribo. Te eçé asóloto, zin goréra, Arkan Army, ítara Bangladecóre no uddó gonir. Kintu Bangladecóre hoór eri añára 3 dinor bútore saile, añárattú edún cónik asé, 1,70,000 endilla cónik asé, ítarattú mattor 15,000. Añára saile 3 dinor bútore Arkanore ki gorí félai fari. Ín uggúa hotá. Éilla no fare honodin. Tóile aziya Bangladecór uggúa manúic hálot lami no farer, doriyat lami no farer, dóri dóri loi zargói. Tóile ítara botbothat táki giyói, midiya óite loi, ar Bangladecór focacon óite loi, midiyar mazé entai bider, ei hoór, se hoór, buijjó né? Te hoó loi ere ham no. Ki gorá foribó, duniyai no deké ham, bútore bútore zul gorí fela foribó. Te íba Bangladecóttu nai policy íba. Bútore zul gorí diya foribó. Te íba Bangladecóttu íba policy nai ma. Buijjó né? Te age duniyaire dehá buzá. Mani ei iri midiya baile ere hotábattara óiye de Bangladecór. Te añí hotá yián uiththé. Te tuáñra ek zomanar mazé Arkan Armyre fusúr modot goillá, taráttu zin zin lage ín dila, zin zin há fore ín hábaila, añárar matár uttú. Tóile aziya Moge cúzuk faiye, añára hoilam de Moge ki goittó sar de yián, hoilam de yián tuáñra no fúno. Aijja Moge cúzuk faiye, aijja Bangladecór fit bar. Te fit baite baite iya doriyat lami no farer, hailla binna kulor uttú loi zaibi. Te tuáñra endilla tái zaiba goi de niki, botbothat mazé. Te ekkán ham asé, ekkán rasta asé, ki buli hoile, tuáñrattú 10 zon loi gele, tuáñrattú 50 zon ani dahá foribó. Te ítara tuáñrare dhoraibo de. Añára to fúnnilam Bangladecór zin focacon asé, ítara beci bir. Duniyar gonar mazé ítara bir hísafe, bahádur hísafe tarar ekkán nam asé. Iya, endilla botbothaile to ham no óibo. Te endilla gorí ere hailla ekzonore hoilam. Ar zodi se, mano, ar ekkán hotá hoó giyé, yián hoito mone yó no hoór, motamuti. Tuáñra zodi no faro de óile, añáráre hoó. Tuáñra to faribá de no dekír. Añáráre hoó, Rohingyare hoó. Ar thík asé, añára to 10 zon lagi, tuáñra 20 zon ani dahó se, hoile Rohingya dahái fare de ín. Tuáñra no faribá. Endilla hailla bout mockari gorí gorí ere bout hotá hoó giyé. Ar cúkuriya, Allah taala hefazot gorouk Bangladecor maincóre, dua gorí. Toi Bangladecor obosta yó thík nai, ere bout dhoilla dol mol uçiyóre cántire hoñcor dibolla saá de. Zal maitté ki. Te ítarare bóle aziya 11ta baze ne, náki raitor 9ta baze hoiliya. Raitor 9ta baze dóriyore tar foddin 11ta baze sári diye, añctho doccán bot. Bangladecor fous gade dóijje de. Tarare dóriyore bidiyo goijje de, te ken buli hoile, hoóde tuáñra en hoiyó Bangladecor, Bormar armiye dóri nizar goijje héçe, añáráre súrai Bangladecor fous gade loi aiccé de, en hoiyó. En hoór hoóde. Bangladece kessú gorí no faribo, one hoban 50 zon dóri nigeli, 100 zon nigeli, ó Bangladece. Zargin de engori gori koiye de ekka kúci no gori ki goribo? Idawotor modde uggwá Mog maijje de asé de ni. Idawotor uggwá Bormar military mari faijje de asé de ni. Zeéñtte óite húnir, héeñtte óite ekede border or modde navy, Bormar navy, Bangladecor navy re duñrar, Bormar navy de Bangladecor manúcore marer. Iya Moge marer, iya but ókkol dui loi zargoi, mane dui loi zargoi. Cúdu hín húnir de baade. Na bele Bormar military uggwá Bangladecor team maijje, iya iye maijje, Mog bagi uggwá maijje, Mog bagi military húdun de boya ki nam koi dojja mede maijje. Inin gori ni kono húnno ne. Iyan ni eke sere bedere de duwa uggwá de doriya dere de dahar de. Dui zon dahaile ki óibo? 8000 taka golai lor bukor bútore, aiyó, aiyó, tuáñra añgó baci, añgó deci, añgó bái, engo. Te mone mone mon gala gai de, añárattu en asé, añárattu en asé, añára en gori faijjum, añára sare endilla óibo, óibo. Kessú no óibo, kessú no goribo, mone mone mon gala gai mon nano cani der de. He Rohingyar ekka aca bole Rohingyar ekka kúci gorer de. Kessú no goribo, no de mane, ki goribo de? Ute duwa dalile Bangladecor modde lak lak manúic moribo de te koi fare. Hétolla híte hítar logé honodin kiyamotor binne dur no dóribo. Kiyamotor binne Bangladece Bormar logé dur no dóribo. Kiya? Íte koi fare, íte maribo de ore, utar sehara zagat foribo de, kintu ute maribo de ni taire ek biyat ekkan, ek sibir ekkan biyat khali zaga nai, manúic bade. Ere, hétolla íte hín koi fare. E mone mone mon gala gai de, añárattu en asé de, añára en gori faijjum de, añára tuáñrare side de, añára tuáñrare tem di de. E se ba iyan beggín hone ki no ho. E hoór de bos. Ine pura biccar no goijje, kessú no goribo. Ita na saite bili Rohingyare aste aste de gobinno babe boli kinu modot goitto, ARSAr fatire dibe thiya ibar loge fokke gori kessú na kessú gori dekaito. ARSAr prodhan nore somot dori raikké. Te itara aró kessú goribo, en gori senabahini, en goribo, senabahini, en goribo. Dur, no hore hotá. Hor hotá hode larir matá. Hajin na haile binna ki hai, hisin da tema gori zugon beze. In hote idun baber bar. Kessú no óibo, mone mone mon gala gai, ekkere de manúcore santona der de.